Hercules! Napalabas, saan amalipatan ni Hercules tinaibaga kenkwana ni Encantada Diwan. Dakas ti mapasamag iti lubong dagiti tattao, iti kanito amaagaw kenkwana ti datdatlag ang ngipin tinwang. Pinadas ni Hercules aparwaren ti kinapigsana, babaen iti panagsanay na, ngam na pa ay laeng daytoy. Gaputa di na pa'y makontrol ti panakabalin niya at dakenkwana. Kabayatan na, agsarsarita da Hercules ken Encantada Diwan. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a seryetayo Anapaul 1. Ti immortal a kabusor ni Encantada Diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Anya tinapasamak kada kayo ken ni Reyna mangmangkik iti dayta agundaway. Encantada Diwan. Masirib ni Rey namang mangkik. Nagpukaw, kat nagturong iti sa bali alubong. Sa dino dayta alubong, Encantada Diwan. Dito'y lubong niyo at tao. Anya? Awan tinasayat nga aramid ni Rey namang mangkik. No di ti mangriribok. Sige, dumngag ka. Ituloy ko asalaysayan tinapasamak. Itinagbaotan mi ka ni Rey namang mangkik. Ha! Uray sa dinugayam alubong ti papanak! Katsurutan nak! Encantada Diwan! Lubong dagiti tattao tinapanam, Reyna dagiti mangmangkik. Wan! Encantada Diwan! Awan ka diti madlaw mo! Iti kadam ita dito'y lubong dagiti tattao! Awan ti sabali amariknak, Reyna dagiti mangmangkik. Di kag katawa. Parmaken kaitan, Reyna dagiti mangmangkik. Aramatag ti nakabalin ko. Tapno agsardangan ti kinadakas mo. Apay! Hanya ti mapaspasabaken ka, Encantada Diwan! Apay asan armuar ti nakabalin ko. Daytan! Di bagbagakan ka! Dito'y lubong dagiti tattao. Limitado laeng ti nakabalin nyo nga Encantada! Anya? Ngabno siyak! Maaramat ko lata na imbak ti nakabalin ko. Iso nga rod nga inturong ka dito'y lubong dagiti tattao. Tapno di mo maaramat na imbag ti nakabalin mo. Saan amabalin daytoy? Sika ti parmakak Encantada Diwan! Saan ka pagsayangan iti oras? Dagiti adipan ko ti makalaban mo! Anya? Kitaam gamin ti rupak, tapno ammong ti langak. Saan na nakadumog kalatan? Ulitak mat nga ibaga. Jak to aramidon dayta. Gaputa dakas lang ti mapasama kanyak. Takrot! Saan nakatakrot? Reyna dagiti mangmangkik. Para makita! Adipan ko ako raratnet! Agparang ka! Nagdakkel ako raratnit. Adipan ko ako raratnet! Patayam daytoy nga Encantada! Matumpal, napatag-aray na dagiti mangmangkika! Anawan kayo, pay! Di ka pumanaw, Reyna dagiti mangmangkik. Datati aglaban ng Encantada! Di nakapagtatakunan nakalabanan tiray na me. Dahil ti parakan ka. Kinaramutan na ko raratnit. Anya pa'y latang aramidam Encantada. Lumaban ka! Apay ajak maaramat ana imbag ti nakabalin ko. Anya ti aramnit.
Awan ti maaramidam engkantada. Maaramat mo lang nga naimbag ti panakabalin mo. Iti lubong yung engkantasya. Saan ang mabaling daytoy? Jak ipalubos ang maatiw naktimay sa laeng akuraratnit. Anya ngay ti inaramid mo. Tapno maparmak mo ni Kuraratnet. Engkantada diwan. Nagpanunutak iti pamuspusan. Talaga adyak maaramat ang naimbag ti panakabalin ko, dito'y lubong nyo at tao. Engkantada diwan. Nakapsot ti panakabalin ko. Jak maaramat ang naimbag. Iso ang narigata na kanang parmek kadagiti kabusor. Engkantada diwan. Nasugatan, kan nagkapsutak iti day di apanawan. Naglibasak, kat pinanawak ti Kuraratnit akalaban ko. Iti saan unay nga adayo, adda nakitak alalaki. Asino day ta alalaki? Engkantada diwan. Ti apong, ni apong, ni apong, ni apong mo, Herman. Anya? Dumngag ka. Ituloy ko asalaysayan tinapasamak, Hercules. Sino ka? Apeng masidag ka kanyak, napintas a babae. Siyak na engkantada diwan. Ha? May saka nga engkantada? Anya tararamidam iti lugar mi? Agkakapsutak. Gaputa saan aditoy ti lubong mi. Ha? Kasapulak ti tulong mo, tao. Siya gayam ni Hermano. May saka man nalon. Anya nga iti maitulong ko ken ka, engkantada diwan. At dadakas ang mapasamak dito'y lubong yo at tao. Ha? Anya tiket mo asawen? Kadwak adimtang terey na dagiti mangmangkik. Diyak amo, no sa dino ti ayan na ita. Anya? Diyak mat amo, no anya ti posibleng aramidan na. Iso nga agsagana kayo. Kan kasapulak ti tulong mo. Sige. Ibagam kanyak. No anya ti rumbeng ang maitulong ko. Engkantada diwan. Kasapulak tinapig sa aparso ha. Tapno maaramat ko ti panakabalin ko. Dito'y lobong niyo at tao. Ha? Anya ngay day ta parswa? Kukuam ka di day ta anwang. Uwan. Engkantada diwan. Maaramat ko day ta anwang. Gaputa na piksa. Buludak ti kinapiksana. Tapno maparmak ko dagiti adipan ni Rey na mangmangkik. Anya nga rod taramidam. Engkantada diwan. Asit ganta tinuang mo. Kat buyaam ti aramidak. Kabaelak abuludan ti kinapigsa tinuang mo. Umdasan ti kinapigsa tinuang. Tapno maparmak ko dagiti kampusor adumtang. Engkantada diwan. Ngam kalpasan ang mabulod ko ti kinapigsa tinuang. Agbatin kan kuana, di pa nakabalin, nga ipaay ko kan kuana. Anya? Agbalin to asaan agagangay anuang. Agbalin to nga immortal. Anya? Naskan nga aramidak daytoy. Gaputa adda ditoyan ti dakas arena dagiti mangmangkik. Pagay ayaman na kayo laeng at tao. Riribok laeng ti isang bayna. Anya? Siyak tinapusgan amang bantay. Kan mang parmakan ko na. Nga masirib ni Rey na mangmangkik. Impanak dito'y lobong yu amortal. Tapno jak maaramat a naimbag ti panakabalin ko. Kastagayam? Juan Hermano. Iso ang nagsapulak itinapig sa aparswa. Tapno buludak ti kinapigsana. Buludak kon ti kinapig sa tinwang mo.
Marikrik nakon, ti presensya, dagiti kabusor. Kastagayam, engkantada diwan. Apong kumatlagayam ni Apong Hermano? Juan Hercules. Nasingpat day di apong mo a Hermano. Impabulod na nga rod kanyak tinuang na. Nga iso ita, nisatnipan anwang mo. Anya? Ay, duduugan gaya man anwang ni Satnipan. Juan Hercules. Adda pay la ka ni Satnipan tipan nakabalin, nga imbatik kan kwa na. Gaputa saanen ang maikat pay dayjay akasukat, ti panang bulod ko iti kinapigsana. Anya? Saan kun ang maibabawi pay dayjay apan nakabalin, Hercules? Iso asorsorwam ana imbag, ti pan nakabalin ti datdatlag ang ngipan tinuang. Si kanto ti kapigsaan di ti lubong yo? No amumton nga aramatan, ti pan nakabalin ti datdatlag ang ngipan tinuang. Engkantada diwan. Nalabit at di mo pa'y maawatan ti amin, Hercules. Ininot ang malawlawagan to ti amin, kat maaramat monton ana imbag, ti pan nakabalin, ti datdatlag ang ngipan tinuang. Kasano anabulod mo, ti kinapig sa tinwang. Engkantada diwan. Sige, dumngag ka ana imbag, ta isalaysay ko, Hercules. Aramatak ti sabali pa'y apan nakabalin ko, tapno mayakar kanyak ti kinapigsa ti may sa anwang. Naskan nga agsakripisyo ak, tapno awan maisagmak, kada kayo at tao, Hermano. Nagsaya at kagayam nga engkantada. Wen, gaputa siya ti engkantada ti kinaimbag, Hermano. Linak kan kapya ti adda kanyak. Iso akabusor ko ti kinadakas. Umadayo ka, Hermano. Ha? Bulodag ti kinapigsa tinuang. Agorasyonak. Salagan at ikap. Tisingan it tutugan. Lekadyap it ataman. Ha? Kalaat timadum ti panagkita tinuang ko. Agduling-duling dagiti matana. Kan lumawlawat ti abot ti agong na. Ha? Orayam ti mapasama kan ko na, Hermano. Ha? Agpiwis-piwis pa yan tingiwat na. Kan agngorsiit kan ipakpakita na dagiti ngipon na. Wan, Hermano. Madama pa'y lasom somrak ti pan nakabalin nga intad ko kan ko na. Engkantada diwan. Marikrik nak, asumsumrak matan kanyak, ti kinapik sa tinuang. Anya? Hermano, dahito'y ti tandanam. Iti kanito asumrakan kanyak, ti kinapik sa tinuang. Sumrak matan kan kuana, ti karkarmak. Kat agbalin kaminton, amay maysa. Anya? Taripatwam to anaimbag tinuang. Agingga iti sumaruno nga henerasyon. Inton lumakay ka. Ipatawid monton kadag iti anak mo. Kandag iti agbalin tupay nga apukom. Anya? Awan patingga ti pan nakabalin. Iso asaan ang mailawlawag. Agparangag to matla kada kayo. Nga may saakton nga alinta tao. Gaputa ti karkarmak. Kat mapan, iti bagi tinuang. Sumrakan, ti karkarmak. Iti bagi tinuang. Ha? Anya tinapasamak kan ka iti day taagundaway. Engkantada diwan.
Hercules, kas itinangag mo iti istoryak. Makikita na nga paiso, nga may sa akon nga alinta tao. Anya? Uwan, Hercules. Gapo, tatibagik. Kat atdan iti unag tibagi ni Satnipan. Iso amay may sa kamin, itinuang mo. Anya? Alin tataok laangan tilimaban ka ni Reyna mangmangkik. Naaramat ko ti kinapig sa tinwang, dito'y lubong yo at tao. Anya? Tapno nalawag ti amin kan ka, Hercules. Kadagiti ngipan ni Satnipan, tinangipupuka kadagiti adipan ni Reyna mangmangkik, apinarmak ko. Anya? Kastamatan nga impupok ko ti bagi ni Reyna mangmangkik, kadagiti ngipan tinwang. Iso akayat na nga agawan kan ka, tidatdatlag ang ngipan tinwang. Kastagayam. Juan Hercules. Tinaragrag ang ngipan tinwang, nga addakan ka ita. Kat iso, di nakaidulinan ti kinaimbag. Iti ababa apan narita. Addakan kan ti panakabalin, ti kinapigsa, ang nagtaod kada kami kanisatnipan. Anya? Naglaok ti kinapigsa tinwang, kan ti kinapigsak, nga adda iti datdatlag ang ngipan tinwang. Inkantada diwan. Dumnga ka, tasalaysayak kan ka, no kasano anaparmak ko, ti Reyna dagiti mangmangkik. Agal langugan ti katawa ni Reyna mangmangkik. Addalaang iti asideg ko. Reyna dagiti mangmangkik, apay addi ka agparang! Awan matla ti Serbina nga agparangaken ka. Kaputa din matla kitaan. Takrot ka! Reyna dagiti mangmangkik. Kunakman no aglaban ta! Nagturad ka mata namang karit kanyak. Encantada diwan. Laglagi pa nga daka dito'y lubong dagiti mortal. Di mo marabat anaimbag ti pan nakabalin mo. Nagbidot ka, Reyna dagiti mangmangkik? Kabalan ka, aparmakan! Di ka agkatawa, Reyna dagiti mangmangkik! Sana siyak ti kalabanam, engkantada diwan. Diyak kaya't ti agsayang iti oras kan ka. Nagpukawan ti presensya ni Reyna mangmangkik. Reyna mangmangkik! Sa dino ti ayan mo! Adda nagdakkel nga ulag iti malikudak. Nalabit aday ito di ibagbaga na ang makalaban ko. Di nakatawaan, dakkel nga ulag. Di nakmatla maparmak. Inkantada diwan. Lapad ka iti amin na pagayatan ni Reyna mangmangkik. Inasit ganak. Kat inkulikol mo ti bagim, iti aglawlaw ko. Wan. Saan ka na makapanaw iti nagtakdaram? Gapu tadi mo matla maaramat ti pan nakabalin mo dito'y lubong dagiti tattao. Tikunam, dakkel nga ulag. Kabalan ka parmakan. Di ka katawa, dakkel nga ulag. Aglabatan! Naturad ka talaga, Encantada diwan. Pagbalinan ka taraon! Nakalisi ka iti panang kagat ko kumakan ka, Encantada diwan. Daytoy pa iti kagat mo! Di kag baligi kanyak, dakkel nga ulag! Anya,
Nukastong rod, kulikulan kan. Natiliw kamot langan Engkantada Diwan. Saan kan ama kaakal iti panang kulikul kukunta? Anya ti mapasama kini Engkantada Diwan. Kagayem, di yun liwana dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapol 1. Ti immortal, akabusor ni Engkantada Diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser, ken iti direksyon ni Bergie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang tarabay.